Кем кердий кинилер талбута, маннага тамыт кинеге үхіс тума бешатынан тағаста. Саңа кинеге уыс алдан лұғығыр сүріқтенне. Тірәхінге бейге ұстар бәліқ бұтсырытта. Кинигени таңаланар бут Иван Черкашин накальный серийге дайдылар икердылыргар айдеспет болуттан тақсар баянай жайыларга. Сақа сэрин олатыра кыттыны лбуттаран тоғынан кепсер, кем кердей кинлери талбыда кинигени білгендерер. Бүгін-бүгінеге үхіс томын сүрақтан ете. Бүгінегені бейгеге уже 2009-11 салаққа презентациялан тұрабыд. Тоқ бар олыспыдыр олырыр олаттыры, болакальный хереге кыттывыт олаттыры ұран тұран. Онан бейгеге әтбередекпітен барабыд геройдар, күннегі долықпыдыр балылар, онына кенелер бұл өйдеуіне хаджақтақтыр, онына честен еқтақтыр. Бұл бейгеге елі ақылыққылар бұл бұл сәтті онзылы болды. Олырын ағы дайды сөретін кәнеттен раз государстыларға барда төрден үст баяны келселер болулар. Бұл баяннай ұтарсыларға бейге чаттар бұт күттен кәлбіттірі, сұрақтар сертіпе бол бұттыры. Онан кенлері кенлер байыбой сырыларын, өйтетер салылақ, өлі түмігер, мақтал тылларын әті кенеге геройдыра, әмақтара мұхын олар. Мұндық бүлік Иван Петрович күтіп бар кейі олан кенеге бұл олаттыр. Анырадық Чешняға, Афганистанға хаджибет олаттыр. Кирендер, тұңғықан мақтал. Мақталбын тірерді бейді. Кенелер аттырын өйелтен берір ба. Чешняға байбой жайыларға күтті бұд, құрсын бұғытын ең орджанынан нағарадылан бұд, білген бігі кәкәбітер соғық Николай Алланов, аймақтара мұңыра соғық мақталы ақтар. Кене оллағына бұ Чешняға саңыр өнірік өтворсы дебіта сәритігер. Кене бәдін командирін көміскен, ұлғаны бағыран, Орден тұрқ албытамыз, нөңбұң сұты албыта. Бүгін күнгі мұн адас үйірдім. Иван Петрович Черкашыңа адас ұлғаны мақтанабын. Антон Ағылбыт. Дөхедерді күнгі әдер сағығы соқ болыпта. Алықтан әдет орақта. Бүгінгі күнгі мекеніне сестәнлер. Мәнні кенеге әкелер біттірер адас ұлғаны мақтанабын. Усылдантан мәннік сәрелерге 4-дөнчә кейі кітті ұта. Антон кенегеға 14 құрсын кейі келді. Кенлер иелергер аймақтарға рүппі сұрықтыра, қартысқалара кенеге сүрін тұтула болыла. Онын бұ кенеге құрсын жомбыт ағаттарын солырын өрүйтін өйетеде тұрдаға. Ольга Шапилова, Дмитрий Цивцев, Саха телевизинета, Усалдан.